بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، قال الله تعالى في القرآن، الله تبارك وتعالى dan Quran, li dir nou bann ki ena iman, إنما المؤمنون إخوة. Sertennman, bann krwayan, bann mizilman, zot bann frer dan din Allah. Cher frer e cher ser an Islam, le moman ki enn personn, ki li swa enn misie ou enn madam, li finn pronons kalimatu tawhid, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, li vinn nou frer dan din e li vinn nou ser dan din. Li kapav pa mem signatir ki nou, li kapav pa mem kouler avek nou, li kapav pa mem nasionalite ki nou, me le moman enn individi li pronons kalimatu tawhid, Rabbul Alamin fer nou kone ki li vinn nou frer e nou ser dan din Rabbul Alamin. Frer e ser an Islam, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer hijra, vedir li kit Makka e li pe vinn dan Madina. Parmi bann travay de baz konstriktif ki li finn fer dan Madina kan li finn vini, vedir li pa finn fer li apre, non. Me parmi bann travay prinsipal ki li, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, linn fer kan li finn rant dan Madina, تآخى بين المهاجرين والأنصار. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer bann muhajir, bann ki finn fer hijra, bann mizilman ki finn kit Makka, inn vinn avek li, e bann abitan dan Madina, bann mizilman dan Madina, linn fer zot vinn frer dan sa din la. Get ki travay nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti donn priorite kan li ti rant dan Madina. Alor, mwa enn selwi ki mo kontan mo Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo oblize vinn sa personn la. Mo bizin fer li vinn enn devwar, enn obligasion lor mwa, pou ki toulezour mo pe travay, mo pe kontribie pou realiz e konsolid lafraternite islamik parmi nou dan masjid isi. Toulezour nou bizin travay pou realiz lafraternite islamik e pou konsolid li, kot sa sa, dan nou vwazinaz. Toulezour nou bizin travay pou ki nou konsolid nou fraternite islamik dan nou lamezon, dan nou landrwa e dan nou lie travay. Frer e ser an Islam, touletan nou finn aprann konsernan linportans lafraternite islamik. Plizier leson nou finn aprann konsernan sa. Alhamdulillah, parski se enn size ki tre inportan e li konsern tou bann ki ena iman. Mem sa, nou trouve ki parmi nou, apre ki nou finn tann plizier bann leson lor lafraternite islamik, nou finn ekout bann, nou finn get bann video, mem sa nou trouve ankor ena bann kasir, bann fisir, bann laenn, bann zalouzi, bann rankinn antre nou. Kifer? Azordi, seki nou pou al aprann la, li totalman diferan de seki nou abitie ekoute. Atansion, mo sa dimoun ki mo pe esey realiz lafraternite islamik toulezour, e li bon, nou bizin fer li, me selman mo pa pe pas par le drwa semin. Mo pa pe realiz lafraternite islamik kouma Allah ek so Rasoul finn ansegn nou. O twa ki ena iman, si to fer sa bann aksion la, an retour, nou pou zwir sa frwi ki apel de lafraternite la. Azordi, frer e ser an Islam, dan sa khoutba la, dan sa kelke minit ki avek nou la, nou pou amenn bann mwayin, bann fason kouma enn mizilman li bizin realiz lafraternite islamik, bazan lor Al-Quran e As-Sunna di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, si nou oule, e nou oblize oule, ena fraternite ant nou bann mousalli, isi dan masjid e dan tou bann plas kot nou ale ki frekante avek bann ki ena iman, premie kiksoz ki nou bizin fer, nou bizin fann salam. Pou ki nou konsom, nou zwir sa frwi ki apel fraternite islamik la, bizin travay. Li pa vinn koumsa mem sa. Oblize travay, e li difisil, me li pa inposib. Kifer? Bizin kraz sa nafs la. Pou bizin kraz li sa. Sa bann ego ki ena dan leker la, pou bizin tir li, pou bizin konbat sa nafs la. Premie, se repann, fann salam. Hadith Sahih Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu." Zot pa pou rant dan Jannah ziska ki zot pa amenn iman. Answit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa la tu'minu hatta tahabu." E zot pa pou gagn iman osi lontan ki sakenn parmi nou, nou pa kontan enn a lot. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba, "Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum?" O mo bann sahaba, o bann ki ena iman, eski mo pa ansegn zot konsernan enn kiksoz, si zot fer li, si zot met li an pratik, ki pou arive? Zot pou kontan enn a lot. Nou pou kapav asize, manze, bwar ansam. Nou pou kapav get figir enn a lot. Eski nou pa ti kontan ariv sa parmi nou? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Afshu salam baynakum." Fann salam antre nou. Frer e ser an Islam, si nou oule zwir sa frwi ki apel al-ukhuwatul islamiyya, lafraternite islamik antre nou, ki nou bizin fer? Fann salam lor bann ki ena iman. Dan masjid, nou fann salam zot tou. Mo konn li, mo pa konn li, li pli gran ki mwa oubien li pli peti ki mwa, fann salam. Sa pou amenn muhabba, mahabba parmi nou, li pou amenn lamour, lafeksion antre nou. Deziem fason ki din Allah finn ansegn nou kouma prezerv lafraternite islamik, se evit bann diskision initil. Din Allah pa'nn anpes nou pou ki nou asize, nou manze, bwar, nou met enn dialog. Ki li swa dan masjid oubien andeor masjid. Nou gagn drwa sa, enn bann frer, nou asize, nou pe koze. Nou kapav pe koz konsernan nou axirat, li bon, alhamdulillah, e nou gagn drwa asize koz konsernan nou dounia osi. Pena okenn problem ladan, osi lontan ki bann koze la dan so plas. Me ki din Allah anpes nou, se evit bann diskision initil. Kisannla ki pou pran eleksion lot lane? To krwar rouz ki pou pran oubien mov ki pou pran? Kouma li profit nou sa? Koumsa mark koze pou asize diskit sa bann zafer la. Ena defwa, nou kapav trouv de frer inn asize, de frer ki ena iman. Zot asize, zot pe koze. Ena amenn enn boutey Pepsi, zot pe bwar, alhamdulillah. Zot koumans koz enn koze initil. Eleksion, oubien foutbol, oubien politik, lot kiksoz ankor, finalman nou trouv sa rankont ant sa de frer la inn fini par fer enn sifer, kout pwin, kout pie, sipa kout sab. Lot la, la nou trouve bann ki ena iman asize pe perdi letan, pe diskit bann kiksoz foutbol, ki ofet li pa pou profit nou. Messi, Ronaldo, li pa konn mwa, e li pa interese konn mwa. Li pa kapav santi mwa sa. Kan nou pou kit dounia, nou frer ki pou vinn kot nou. Eski nou pe gagn traka, nou pe asize, nou pe koz ar nou frer toulezour? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Abu Daoud, ki li dir nou ladan, li dir, "Ana za'imun bi baytin fi rabadil jannah." Li dir, "Mo donn garanti a enn lamezon dan le faubourg de Jannah." Li kontign hadith la, li dir, "Liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa." Li dir nou, kisannla ki pou gagn sa lamezon o faubourg de Jannah la, tann ki Leprofet dir. Li dir, pou enn selwi ki finn abandonn diskision, mem ki ena rezon. Subhanallah. Kantite fwa nou, nou koz enn bann koze ki ofet pena okenn valer. Kapav ladan, noumem ki antor, nou'nn koumans kre problem. Isi, Leprofet dir, si to ena rezon, laverite avek twa, me selman to'nn evit sa diskision la, to finn les sa ale, ki rekonpans to pou gagne? O twa selwi ki ena iman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo donn twa enn garanti, enn lamezon o faubourg de Jannah. Get so rekonpans, frer e ser an Islam, ki rekonpans? Evit bann diskision initil. Sa se deziem fason pou ki nou prezerv fraternite islamik parmi nou. Kanta lot mwayin ki dinn Allah finn ansegn nou, kouma bann ki ena iman, zot prezerv lafraternite parmi zot, trwaziem, se verifie bann informasion. Informasion, tou kalite nou tande. Nou kapav tann lor radio, nou kapav gagn lor WhatsApp, dan fo mesaz, nou kapav gagn lor Facebook, lagazet, oubien bann lot rezo sosio. Me selman, frer e ser an Islam, komie ki vre ladan? Li enn obligasion lor nou bann ki ena iman pou ki nou konfirm enn nouvel, answit nou pran desizion. Non pli nou fini fer aksion, answit nou al konfirme. Atansion, pou tro tar. Ki nou bizin fer, frer e ser an Islam, bann nouvel. E nou dir bien, pa tou mesaz, pa tou informasion ki nou bizin al konfirme. Me bann kiksoz ki kapav amenn bann derapaz, bann informasion ki kapav amenn bann violans, bann dezord, li kapav amenn bann kasir, sa bann informasion la, dinn Allah ansegn nou bann ki ena iman, pou ki nou konfirm sa bann nouvel la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith Sahih Muslim, li dir nou, "Inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musallun fi jaziratil Arab." Li dir nou, Shaytan, li finn dezespere pou ki bann musalli dan le peninsil arab pou fer so ibada, pou ki bannla ador li, Shaytan inn dezespere. Li kone li pa pou gagn bannla. Bannla pou kontign ador Allah. Me selman, frer e ser an Islam, Shaytan ena lespwar lor enn kiksoz. Ki sa kiksoz la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, li ferm hadith la, li dir, me li ena lespwar dan met lennmite e degou parmi bannla. Vedir Shaytan ena lespwar pou ki li met laenn, vanzans, degou ant nou, bann ki ena iman. To kone, mo'nn trouv to madam avek enn lot misie zordi. Gramatin, gramatin inn ariv sa kan to pa ti la. Selman to pa al dir li mwa ki'nn dir twa sa. Gete ki to pou fer, sipa to pou bizin kit li, sipa fer so papa kone, apel so fami, me selman to pa al dir li mwa ki'nn dir twa sa. Zame rant ladan. Shaytan sa. Koumsa mem, nou kapav trouv enn dimoun, li dir, to kone, mo'nn trouv to misie avek enn lot madam azordi. Mo pe dir twa, mo pa pou koz plis ar twa. Akoz mo le to dibien ki mo pe dir twa sa. Selman pa al dir to misie ki mwa mo finn dir twa sa. Zame enn mousalman li rant ladan. Parski si to pe amenn enn haq, enn vre informasion to pe vinn donn mwa, to pena pou per twa. Mem dime mo pran to nom, mo dir twa ki finn dir mwa sa. Ena defwa, nou kapav trouve enn dimoun, li vinn ek mwa, li dir mwa, to kone, tel dimoun, to kone ki li'nn koze lor to madam, lor to tifi. Si mo dir twa, to kapav trap li, to touy li anbate, ziska mem touye. Ki'nn arive? Li'nn gagn lager avek sa dimoun la. Li kone li pa pou kapav fer li kiksoz. Li kone mwa, mo alaoter pou ki vadir mo kapav zet sa dimoun la. Li vinn get mwa, li servi mwa pou al abat sa dimoun la, pou ki li, li sorti gagnan. Nou poz enn kestion. Li res vwazin ar mwa, me selman li pa koz ar mwa dan landrwa. Ena fri pe tonbe kot li, mwa mo so vwazin, li pa avoy kot mwa. Me selman so bourzwa res Goodlands, nou trouve laba li pe fini gagn fri. So tifi marye, so garson marye, selman mo pa invite. Sa dimoun la, get ki kalite informasion li pe donn nou osi for, ki nou nek pran sa larzan kontan, zame, frer e ser an Islam. Kone shaytan. Sa bann kalite informasion la, kan nou gagn sa, ki nou bizin fer nou, antan bann ki ena iman, nou oblize konfirm sa bann nouvel la. Kan nou fini konfirme, answit nou gete, answit nou pran desizion ki bizin fer, ki pa bizin fer, ala meab. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Frer e ser an Islam, kanta katriem mwayin, katriem fason kouma nou prezerv lafraternite islamik parmi nou, se dres saf dan swalat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadith Abu Daoud, enn hadith ki otantik, li dir nou, "أقيموا صفوفكم." Li dir nou, o bann ki ena iman, dres zot saf drwat. Vedir met talon bien lor lalinn, koste zepol bien avek zepol. Kifer? Li dir, "والله لتقيمن صفوفكم." Li fer serman lor Allah. Li dir, zot bizin dres saf. Frer e ser an Islam, eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li pou fer serman lor enn kiksoz ki napena valer? Isi, li fer serman lor Rabbul Alamin. Li dir nou, zot bizin dres zot saf. Kifer, o mesaze d'Allah? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أو يخالفن الله بين قلوبكم." Li dir, atansion, sinon Allah pou met dezakor ant zot leker. Ena defwa, frer e ser an Islam, nou kapav fini fer namaz. Get ki ibada nou fer la. Deziem pilie de Lislam, nou ador Allah sel. Me selman kouma nou vire, nou sot dan masjid, nou trouv sipa kout elmet devan laba. Frer, frer pe koumans lager. Oubien nou trouve enn labriz inn leve, sipa vantilater, oubien tib pa'nn alime, sipa lot. Atansion, seki pe okazionn sa la, li vinn nou pa'nn bien dres nou bann saf. Get linportans dres saf. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li'nn dir, si nou pa dres nou saf bien, ki arive? Allah, li pou met dezakor ant nou leker. Subhanallah. Li pou devie nou leker. E kan pou ena dezakor dan nou leker pou enn a lot, ki pou arive, frer e ser an Islam? Nou konn tre bien. Kanta sinkiem fason ki din Allah finn ansegn nou kouma prezerv lafraternite islamik, ser frer e ser an Islam, se pa rant enn kou tro. Swiv sa bien. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith otantik ki trouv dan At-Tirmidhi, dan sa hadith la, li dir nou bann ki ena iman, "أحبب حبيبك هونا." Li dir nou koumsa, kontan to bien-eme avek lamodesti. Din Allah, li pa'nn anpes nou pou kontan nou frer ki ena iman. Me kouma nou bizin kontan nou frer? Avek lamodesti. Pa egzazere dan kontan nou frer an Islam. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "ما عسى أن يكون بغيضك يوما ما." Atansion ki enn zour li vinn lapersonn ki to deteste. Kantite fwa nou'nn trouve, ki zafer, nou trouve de kamarad, De kamarad, kouma nou dir dan nou langaz, kanson semiz. Zot pa kapav res lwin avek enn a lot. Bizin met zot dan mem lekip. Si enn inn gagn isi, enn inn gagn laba, zot pa zwe foutbol, zot retourne. Telman zot kontan enn a lot. Ena defwa zot abiye tou parey, met mem linz. Koumsa mem, frer e ser an Islam, nou trouve ladan, si enn so kamarad, kouma nou dir so partner, so parts an tor, si pe rapel li alord, li kone kamarad la an tor, li pli soufer, li vire, li ale li. Pa enn fwa nou pa koz mal lor so partner. Me selman, kan nou get pli devan, nou trouve sa mem personn inn vinn de gran lennmi. Sa dimoun ki mo pa ti pe kapav reste san li la. Toulezour mo bizin sonn li. Toulezour mo bizin sit so nom dan mo lakaz. Mem pa pe bizin sit so nom, mo sit so nom. Mo pe sonn li, mo avoy li mesaz. Mo pa kapav reste san plas li. Sa mem dimoun, enn zour li vini, li vinn dimoun ki mo pli deteste. Mo pa kapav santi li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa abghid baghidaka hawnan." Li dir nou deteste selwi ki to pa kontan avek lamodesti. "Ma asa an yakuna habibaka yawman ma." Li dir nou, atansion ki enn zour li vinn lapersonn ki to pli kontan. Wi, frer e ser an Islam, ena defwa, sa mem de dimoun ki ti kontan enn a lot, nou trouve zot vinn kouma satan lisien, kouma nou dir. Li tann dimoun, avan, sa mem dimoun, kan bann la pe koz so kamarad, li sote. Apre ki inn gagn lager, telman inn rantre, inn pelmel, sakenn inn konn fonder so kamarad aster. Kan li inn gagn lager, kan bann etranze pe koz sa kamarad la, li donn so bout, li pile, kouma nou dir. Twa to konn sa kantite la, dimann mwa. Wi, twa ki to kone twa. Mwa, to kone so madam ki fer, so tifi, so tifi ki al lekol, to kone ki fer, li azout tou sa la. Li mem dimoun, avan li ti pe kasiet tou, aster ki arive, li devwal tou ki'nn arive. Inn tro rantre, toulezour inn rantre, sakenn inn konn fonder so kamarad, zot inn vinn bann dimoun, kouma dir, cheap dan regar sakenn so konsiderasion. E koumsa mem, frer e ser an Islam, dan mem lopik, nou dinn ansegn nou konsernan enn hadith kot ladan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou pa rann vizit tro souvan. Subhanallah. Swiv sa bien. Pa rann vizit tro souvan. Leprofet d'Allah pa'nn anpes nou pou al rann vizit. Enn dimoun malad, nou al get li, oubien nou res Port Louis, nou pe al parmi lesid, ena bann fami laba, nou'nn sonn zot, nou'nn pas kot zot, nou'nn rann zot enn vizit. Li bon, alhamdulillah, bizin ena sa. Va dire nou al rann vizit nou bann frer e ser ki ena iman. Me selman, tro boukou. Tro boukou rann vizit, rantre dan lakaz enn dimoun, sorti, sannla dinn Allah, li finn ferm sa laport la. Fode pa tel bay li vinn bay gar, oubien tel boubou li vinn boubou gar. Ena sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Al-Mu'jamul Kabir, li dir, "Zur ghibban tazdad hubban." Li dir nou met enn linterval ant zot bann vizit, ki pou arive an retour, ya Rasoul Allah, sa pou ogmant zot lafeksion. Si nou oule prezerv lafraternite islamik ant nou bann frer e nou bann ser, met enn limit dan nou bann vizit. Pa nek rantre sorti. Zordi enn dimoun vinn get mwa, mo kontan. Fer kouma dir, nou ena enn fami, lor enn an kapav enn kou nou al kot li. Zour nou al kot li, li trouv nou. "E, vini, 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 vini." Nou dir, "To kone, nou'nn pas par la, nou rann twa enn ti vizit la. Be, zis 5 minit, 10 minit, nou ena pou ale." "Non, non, lor enn an to vinn kot nou, to pe rod ale 5 minit, 10 minit, rantre, vini, do reste, en, bwar sa, en, manz sa." Atann, atann, mem. Ki li fer? Si ena karo kot li, li al koup legim, li al koup banann, li al koup tou, li vini, li donn nou. Li kontan, parski li pa'nn trouv nou, rar li pe trouv nou. Me noumem dimoun, kot sa fami la, frer e ser an Islam, si zordi nou tap laport, asize koze. Demin ale tape, asize koze. Apre dimin ale asize koze. Pou ariv enn moman, pena personn la, li retourne. Dimin li revini, pena personn, personn pa pe reponn li, ki fer? Dimoun inn plin avek li. Oubien kan li vini, li pe kriye, mo dir mo zanfan, "Chut, chut, chut, chut. Les li ale." Ki fer? Fini plin avek li. Koumsa mem, frer e ser an Islam, ki sa li aplik partou, sa pa zis fami. Mem kot boper, kot belmer, zordi nou pou al kot boper, belmer, alhamdulillah, ki ou pou manze bay? Ti a manze, ou ti kapav nek demann sa enn ti kou, silvouple, zot pou koz avek respe. Ki manier? Oubien, dime ale, apre dime ale, res kontign ale mem, pou arive, "Ey, ki to manze ta? Ey, to kapav nek amenn sa enn kou." La to fini kone, inn pran direksion enn savat. Nek li bizin kone enn savat dodo oubien enn savat kito. Kanta lot fason, frer e ser an Islam, ki din Allah, li finn ansegn nou kouma prezerv lafraternite islamik ant nou, se pa devwal pese nou bann frer, nou bann ser ki ena iman. Pli presizeman, se pa devwal sekre de nou bann frer e nou bann ser ki ena iman. Enn hadith raporte par Anas ibn Malik radiyallahu anhu, dan sa hadith la ki trouv dan Sahih Muslim, li dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn mwa pandan ki mo ti pe zwe avek bann ti garson. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, le Profet d'Allah finn zwenn li. Kan? Kan li ti pe zwe avek bann peti garson. Ki finn arive? Li dir, li finn fer nou salam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer salam lor sa bann peti la. Answit, Anas radiyallahu anhu dir nou, li dir li finn anvway mwa pou fer enn travay. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anvway li pou fer enn travay. Seki dan nou langaz nou dir, mo'nn avoy li fer enn komision. Anas radiyallahu anhu li dir, mo finn tarde pou vinn kot mo mama. Kifer li'nn tarde? Parski li finn al fer enn travay pou le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, kan mo finn ariv kot li, kan mo finn ariv kot mo mama, mo mama finn dir mwa, ki kiksoz finn blok twa, o mo garson? De la, Anas dir, le mesaze d'Allah finn anvway mwa pou fer enn travay. De la, frer e ser an Islam, li finn demande, vedir so mama finn demann li, be ki travay le Profet d'Allah finn avoy twa pou fer? Anas radiyallahu anhu dir, o mo mama, sa se enn sekre. Sa se enn sekre. De la, so mama dir li, o mo garson, pa rakont personn sekre di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa montre nou, frer e ser an Islam, ki enn mizilman, li bizin enn personn ki ena amanat. Fode pa nou enn dimoun, kouma nou dir, nou enn vander. Fode pa ena sa kalite la dan nou. Si nou frer e nou ser ki ena iman finn konfie nou enn amanat, finn dir nou enn sekre de so par, a okenn moman, fode pa, kouma nou dir, nou al vann so lames, nou al devwal so bann sekre. Ziska ki nou kit dounia, nou bizin gard sekre nou frer e nou ser. Sa se enn fason ki li prezerv lafraternite islamik parmi nou. Donk, frer e ser an Islam, nou fer dua avek Allah ki li fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute, e nou fer dua avek Allah ki li fer nou vinn bann mizilman ki zwir lafraternite islamik parmi nou, e nou fer dua avek Allah ki li konsolid e li prezerv nou relasion ant bann frer e bann ser dan sa din la, e nou fer dua avek Allah ki li protez nou fraternite, ki li protez nou relasion kont shaytan le modi, e nou fer dua avek Allah ki li pardonn tou bann pese ki nou finn fer lor sa later la, e le zour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus ansam avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Debout pou namaz.